¿Te imaginas vivir en este hermoso atardecer? Presentamos Bosque de Yarumos, un proyecto ubicado a solo unos minutos del parque principal del municipio de Santa Rosa, donde estarás en plena conexión con la naturaleza. Aquí tendrás todo lo que necesitas, desde la tranquilidad de un entorno natural hasta la comodidad de vivir cerca de todo. Contamos con 8 unidades disponibles a partir de los 870 millones de pesos y lotes a partir de los 2.100 metros cuadrados. Ven y disfruta tu nuevo hogar en Bosque de Yarumos. Aprovecha nuestro bono especial de 8 millones de pesos para invertir en nuestras últimas unidades. Aplica términos y condiciones, válido hasta el 30 de abril del 2024.